Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан нохчий вежарий, йижарий. Вайн тахана 7 февраль 2025 год ду. Шуна вевзаш вевза со. Тахана суна шуьга къаьстина ала лууш дерг хӀун ду. ТӀаккха иштта сайн эфирехь, тӀаккха цхьацца видеоролик тӀехь цхьа дашца, нохчий Ӏадатехь ца догӀуш долу дош алар, тӀаккха ала дашна, шен ваша хила иза, йиша хила иза, я зуда хила иза цуьнга хьожуш ерг, тӀехьа вай нохчий йиша. ТӀаккха иштта и хьаьжча цхьа жиммал эхь долуш, хаза доцуш дош, иштта цхьа багара долуш нисделла сан. ТӀаккха аса веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, иштта цхьа соьца бала а болуш, со нисван ойла йолуш, мел хилла волуш волу соьга юхана и хӀума схьакхетийна волуш волчу массо а сан нохчийн вешина. ТӀаккха иштта сан сайга дуьхьа, цхьацца наха а дуьхьа, делахь и дош иштта хуьлу хьан, хӀара вара аьлла иштта олу, Дала мукъалахь, и вай нисдийр ду. Делахь суна шуьга хаийта лаьарг хӀун ду? ВаллахӀи, шу тешар дац. Со сой бакъдерг аьлча, цхьа цуман тӀехь галволу со. ТӀаккха эчиг вац со, жижиг ву со. ХӀокху наха со иштта и бехо гӀерташ, суна хаьара и хӀума гӀара леладой. Делахь хӀокху чохь, хӀинца цхьа, хӀете-вете, интернет чохь юьхьгойтуш хьо къамел дан волавелча, цхьа цуман тӀехь вицло хьо. ТӀаккха оьгӀазалла сов яла йолаелча, тӀаккха иза а дуьхьа, цхьа хуьлий жима сов йоккху хьан цхьацца хабар, кхидерг. ТӀаккха чӀогӀа дуьхьа, иштта хала хуьлу кхин хӀума. Делахь, иншааллахӀ рахьман, ас сай нохчийн къоман дуьхьа, сай нохчаллин дуьхьа, Дала мукъалахь, иза ас лардийр ду. ТӀаккха тахана юха эр ду ас, 7 февраль 2025 год ду вай, тахана дуьйна дӀа, иншааллахӀ рахьман, хӀокхул тӀехь хӀара цхьацца запись хӀума яхана дайр там бу, хӀокху эццахь элира хьалха аьлла, хӀинца-хӀинца боху цо бохуш. Ша со баккъал цхьа тила кхезваьлла, галваьлла, хьераваьлла вацахь, иншааллахӀ рахьман, сан нохчо ваша, сан нохчо йиша. Дала мукъалахь, хьайн юххехь милла хьайн бехке стаг болуш, сан видео хьажа аьтто болуш хир ву хьо, иншааллахӀ рахьман, Дела шен дуьхьа, иштта хӀокху сайн видеога хьожуш мел волчун дуьхьа, сайн нохчийн къоман дуьхьа, сайн нохчаллин дуьхьа, вай и цхьацца дуьхьа дош сов алар дохуш долу хӀума, Дела шен дуьхьа дитина кхой, Дала мукъалахь, кхин вайгара и дер дац. ТӀаккха иза цхьацца хуьлий цхьа генваьлла оьзда доцург ас ца аьллехь а, гӀалаташ даьлла соьх. ТӀаккха иштта дуьхьа, ала лаьа суна, бакъдерг аьлча, айса аьлла даьллачунна ас и ала догӀург шен меттахь аьлла ду, со цунна дохко ца ваьлла, но кхидӀа бакъдерг аьлча, ас сайн нохчийн къоман дуьхьа, иншааллахӀ рахьман, айса олуш дерг а иштта сайн мотт ларбеш ала хьожур ву со. ТӀаккха оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дикачу нийсачу некъа нисдойла-кх, вай хилла долу гӀалаташна АллахӀ Дала вайна гечдойла, вай махкана пайде хила, вай мехкан дола да АллахӀ Дала хьекъал, ийман, собар, доьналла дойла-кх вайна, я Рабби АллахӀ. Дала Ӏалаш дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.